Wujuhun yawmaidhin naa'imah lisa'yiha raadiyah fi jannatin 'aaliyah la tasma'u fiha laagiyah fiha 'aynun jaariyah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. تدمنا ونديم تسهقو، تدمنا ونزمتنا بعو، تدمنا ونشلت تيبانتي، تدمنا ونديم تجمع، تدمنا ونتمت ألافي تسورون دمنا ونتم لنا تجي ونتر مسلم برنم زاهنا نبيني بندوت تسعلر يبولو تدمنا ونتبن باتيتي للك تسورنا ونتر مسلم بين ببندان تونلا بين كوراني بين بلو زاهنا نبيني تدمنا ونشل بتالي تدمنا ونزوم بنبعو تدمنا ونشكر نيلا بفهيا نا ونشكر نيلا بوهلا زنترغا بين بما بوني تلان ببيبني تبنم نتمنم نتيانما نتدالفنم نبيني تدمنا ونزوم بزانم بعو تلان بما بوني بن نبيني نا ونقول باتيتي تدالفنم بوني بن نبيني دمنا ونقول باتيتي الفهلية البورا نا ونتنبلي الفهلية الزورا نا ونقول بنا ونتعمبا تمي بابا نبيان كبيان قلمو نيفل نبور شل كرفيلا نا ونتمتلي نيفل نزور شل كم كربي دمنا ونقولتي دمنا ونتعنتي تونتا زون لولا اتندفسلي اما اتلاتا يون كتجيو نولور بلا غول مال بيانانو بيا بيانانو تكلبو نمبلا دو تكو كلمه حال كنا ونت لامت من نولوري تبيان دول تنشل كلبو هل مكه دما هل مكه نمبو بوتلا تورزو تكل كلمه نتنيا ناو نيا لامت من سانغاندل ماشم دمنا ولامت من نولورنا لافي دمنا وچات نيا في يا نولور زو تو انت هزو ما كمان يلشم نولور بلا غول بيا بيا نانو انا بتلغم سمنا نا لان راي سمكه كل مدينه دزو يون تهلي نكوبسناي نبهناي نانو كارلوز همسل من غول فبوري دي بيا بيشنا يوبو سلمي سلاسة مليون تسايني بيشنا نهي كتلبنا نتتوت دا القرآن كرم نا وندو غهندل وني بوي كتي يسي سورة الفرقان دي آية شلدن پهر بيه وبناتا وعباد الرحمن لغشلنا ونوهرة ونا وندبنين يا شباب تيا سولان دمنا ونتملنا زوما بي يوم وما نن سكاوت يوم دزو تيا بول يوم سكاوت دباشن لي ينا شما نا وندبنا ببان يبنا ما غبني تو سكاوت بل ما أنبري سكاوت بانكا ينا نتنم بون فانغا كدما تبويا تبايا تنين تغيا نتوشل بن توم دتي مسلم سما وما مي كسان نيلي سنة ما تنبوك تندويا بيين وما انجني كرم كوزو تورزو سور شكر نو ساني أنبري سكاوت ناو سونغ با ناو تمليا دزو لالا سكاوت وما سكاوت لعنغو ما أنبري دن ما ديار سايا نر بلتن موني دما أنبري غرسيا بام من في أنبري بونو كابنم د ترينين كارنيا زعبلغو ما نو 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 نو. If care is not taken, I will join the scout. No. Even you know the name scout ma. Ne pas scout ma so kala tir karam. Afatan ko itanu wazu ka zo nyanga. Afatan ko ichana ka machir dulu. Afashiri ichana ka machir dulu. Afakama ichana ka machir dulu. To zo scout ma ka kwer gubin bala. Jema karan ne ni yara ma bi balgu kan zo kan yara da ban yam din ni kan ya kama ya da tuni tun yam bani da zo kan yi na zuwa nan tun yam bani na wuce abu ni yam. Di zuɣu Ambariya youth kpaŋmiya yi maŋ pam zaŋ chaŋ scout maa polo. Zaɣ kura biɛla be bɛ ni, bɛ bi galisi mi ka lee be shikuruti ni. Dama di mi ti niŋ ka bɛ be shikuru, so shikuru yi na bi bahi bɛ ka saha, bɛ bi tooi nyari foliŋga bɛ ban be shikuruti maa Naawuni tahim ba tooni. Bɛ ban be dinni maa, scout tuma di yuui musulinsi ni pam, volunteer tuma di yuui musulinsi ni, di gba pahila musulinsi maa yɛla ni. Di zuɣu ti di zaŋ li vu tiŋa ti di mali li kpɛri ta. Naawuni di chaɣ ti zaŋ li kpɛri. Ambariya scout Naawuni sɔŋmi ba. Bɛ kpamba maa, Naawuni pahim ba suɣilo. Pa shɛli ka bɛ nyari din ni, adiini ka bɛ gba yina ni bɛ ti sɔŋ. Dama Naawuni sɔŋmi ti mini ba. Naawuni zanim ti mini ba nyaaŋa. Naawuni kpaŋsim li. Dama Naawuni kpaŋsim li. Ti lahi yɛn suhila adɔɣa yaha n-ti ti mabi so. Zuŋɔ dali la, ti daa yɛli ti teebuli shɛli zuɣu ti ni ʒiini maa ni di gbarigiya, di chɔɣisiya, ka di kpahi ŋɔhiri gba, ka di gba yɛn maɣinda, bɛ yi lahi kpuɣi li, di gom maɣilirimi, ka ti ŋmɛri o kuŋa. Zuŋɔ dali la m-bala. La ilaha illallah. N kaai biɛɣu Atalaata ka wundab so kooli ma ni o lihirila karim maa ka n yɛli teebuli yɛtɔɣa ni o yɛn chami ka bi mali li, man yɛn bo n faaŋa. Ka n kabi yina n-chaŋ ti bɔhi a la n-yɛn saɣi li, ka bɛ wuhi di nyɛ sara ka o mali maa, m bi yɛn boli di yuli. Bɛ ni wuhi ka n labi yɛl o, n yɛl o li zaŋ chaŋ kaman minti 100, ka o zaŋ liɣiri maa ti na. Tɔ di teebuli n-zaya ŋɔ maa. Tɔ! Ni bɔmbɔŋɔ. Bani n-ka di tiɣisi zali. Lala ka Naawuni dama niŋdi daŋdaŋ zaŋ chaŋ chɛmpaŋ bɔ polo. N Duuma Naawuni maŋmaŋ yɛli ti, Saari'u, niŋmiya yoyoma, niŋmiya daŋdaŋ, ilaa magfiratin min Rabbikum, zaŋ chaŋ chɛmpaŋ bɔbu yi Duuma sani, wa janna, ni alijanna shɛli, nakira. Arduha as-samawati wal-ard, din yɛliŋ be ka sagbana ni tiŋgbani, u'iddat lil-muttakin. Bɛ ni tiɣisi shɛli m-mali shɛli shili n-zali wuntizɔriba la, lala ti mabia maa Naawuni pahimi wuntia. O mini o tatabiti bi zooya pam. La tam shɛli bambɔŋɔnim maa ba ni tu ni bɛ nya liɣiri bɛ o, ka liɣiri mi nyɛ Naawuni pini. O ni bɔri so ka o zaŋ ti o. Amaa biɛhigu puuni, ban yɛn nya liɣiri n-zaŋ tabi Naawuni daadiini n-tum Naawuni tuma, bani n-tu liɣiri, bani ka ti liɣiri simsi. USA ka o be. To di zuɣu n Duuma Naawuni baligi n doola to doola kam din gɔri USA o mini o taba shɛba be Washington ka shɛba be yanima. Mabiligu ban be silimiin tinsi kamani USA ka bɛ liɣiri yɛn tum adiini tuma n Duuma Naawuni doola shɛli din nyɔɣi nyɔɣi taba la chaɣiri kpe bɛ baajinima ni. O yɛli ba ni tu ni bɛ nya liɣiri. Ban be katinsi maa bɛ kpaŋdi bɛ maŋ pam. Nyama ti kamara nim ŋɔ bɛ shɛba n dali katinsi nim maa. Kafuna ŋɔ bɛ shɛba n dali. Sari'u ila magfirati min ŋɔ maa daŋdaŋ bala ma Naawuni wa fi dhal khitamuhu misk la chɛ maa. Alizanda ni di binnyurigu di nyun naai di bam di bemi ka alimiski la. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tɔ ni ŋɔ maa puuni daŋdaŋnim la bɛ niŋmi daŋdaŋ. Amaa ka yi niŋdi daŋdaŋ ka di nyɛla so yɛn niŋ shoo. A yi niŋ daŋdaŋ chaŋ shoo ni ti kpi nimaani, wula ka a yɛn yɛli Naawuni? Amaa niŋ daŋdaŋ n-kana nti zaŋ alaafoo n-tum Naawuni tuma. To ti suhuri Duuma Naawuni tirila a ti mabia maa ni o ŋmaya. Bɛ zooya pam. Wallahi bɛ zooya hal bɛ bi yu ni ninsal booni bɛ yuya din nyɛ Naawuni zuɣu ka bɛ niŋdi maa. Shɛli ni o mi kula ka afa zom Naawuni di boli n yuli. N niŋla Naawuni zuɣu. Naawuni chaɣ ban yɛn tɔɣisi tɔɣisi. Bɛ galisiya pam be silimiin tinsi maa. N Duuma Naawuni, o guli ba nimaani. Naawuni larigim ba. Zuŋɔ dali la ka ti yɛli li, ka o ni sɔi, ka o ni ŋme jiɣijiɣijiɣi, ka teebuli ŋɔ kana ti zani. Ka di kana ti zani. Naawuni yom o samyo viɛlli. O mini o tab maa zaa ban be sambani ni maa, bɛ ni yɛ suma ni nyɛ shɛli Naawuni palinli. Ti na mali yɛlibɔra pam. N daa yɛli polytank gba yɛltɔɣa bakɔi din la bɛ ni daa kpari pipe ti daa niŋla kom wahala ka di nyɛla ti polytank maa zaɣ puɣibilifu ŋɔ n-nyɛ li di mi gba zaa di tumdi tuma. So n-daa ti ti li maa o daa kamina ni o ti puhi jiŋli kpe ka kom kani. M mi biɛɣu ka o gba zaŋ li na ti zali zaɣ bili din ku za sambani ŋɔ ni maa ti pa bɔri zaɣ karili. Duuma Naawuni yihi li polo. Naawuni yihi li polo. Ti kafuna la gba ti na bi taɣi li naai. Ti mi nyɛ tulim ni kana shɛm. To Duuma Naawuni, o tim ti kafin maŋa. Ŋun daba ku dala kafuna, a ku nyɛli gba jumbo jet, ti yi yoori zaa, a ni wum vivivivivib. Naawuni pahi kafuna maa alaafee. Naawuni yom ba samyo viɛlli. Naawuni yom ba samyo viɛlli. Shɛba n-daa ku tɛha ni kafuna maa bɔri taɣibu. Bɛ ni kpuɣiri bɛ zuɣuri lihiri li ko Naawuni zuɣu, ka taɣiri di ba shɛm, ka di taɣiri chana. Dina bi naai Naawuni naan li ti ti. Duuma Naawuni naan li ti ti. Ti jiŋli ŋɔ maa yɛli bɔra, Naawuni duu m-bala o, so bi gbɛri din ni. Jiŋli ŋɔ mi bi zani ni so zaŋ li dira. Ihii. Tɔ! Tam shɛli mi a yi gbubi Naawuni duu n-lihiri di yɛla chana, shɛba ku yɛn ʒila kpaŋ ka ku malila ai, bɛ dirila jiŋli maa liɣiri maa, ala ka a tɔhira. Tɔ! Ŋun ti ku yɛrila ŋun tiri 22 cedi. Amaa ŋun yɛn yihi 20,000,000, 20,000,000 pihita zaŋ ti ma, ŋun bi bɔhiri shɛli. O ko n-deei ya niŋ ŋɔ ka di naai. Ŋun ti tɔri 22 cedi maa ka o ʒi kpaŋa, Naawuni bi dirila jiŋli maa liɣiri maa. A mi bɛ ku deei fi sabilillah maa, bɛ ku mali li niŋda, ti firiti li mi, kaakaadiro ka ti mali li firita. Duuma Naawuni yom ti samyo viɛlli. Naawuni daba bɔri ni bɛ tum Naawuni tuma pam. Yiko n-kani, Naawuni larigim ba. Naawuni tim ba yiko. Duuma Naawuni tim ba yiko. Tɔ! Ti yiɣisima Suratul Furqan di aaya 53, Wa ibaadu Rahman. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Naam. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa ibaadu rahmaani alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna. Naam. Wa idha khatabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Walladhiina yabituuna lirabbihim sujjadan wa qiyaama. Walladhiina yaquluuna rabbana asrif anna adhaaba jahannam inna adhaabaha kaana gharaama innaha saa'at mustaqarran wa muqaama. Walladhiina idha anfaquu lam yusrifuu wa lam yaqturuu wa kaana bayna dhalika qawaama. Tɔ! N Duuma Naawuni ni tam lana o dab shɛba o ni boli Ibaadu Rahman, ka di nyɛla jilima boligu ka Naawuni boli ba, ni ŋun Naawuni ŋun nyɛ Nambozobo ŋɔ Ni o daba ni nyɛ shɛba, Wa ibaadu Rahmaani alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna. Ni ŋun Naawuni na tamla ŋun nyɛ nambozobo ŋɔ, o dab shɛba ban nyɛ ŋun Naawuni daba ka di nyɛla jilima ka o boli ba, alladhiina yamshuuna ala al-ardi hawna. Ni bani n-chani tiŋgbani yaaŋa zuɣu ni balim, ni suhudoo, ni yɛmbaŋga, bɛ bi vari maɣimaɣi. Bɛ bi vari maɣimaɣi, bɛ bi nɔri gamda. Bɛ bi nɔri chimchim, bɛ chanimi ni suhudoo ni yɛmbahiga ni suɣilo ni ŋun Naawuni daba maa ni nyɛ shɛm bala. Wa idha khatabahumul jahiluun, ban bi mi Naawuni ni bɔri shɛli, ban bi baŋ Naawuni yi ti yɛli ba bɛ ni je yɛtɔɣ shɛli. Ban niŋ ʒilinsi ni Naa Natamla la, bɛ yi ti yɛli Naawuni daba maa, ban Naawuni daba ŋɔ ni je binshɛɣu, qaaluu salaama, ni bɛ yɛri ba mi, Naani, peace. Peace, naani, waya ti pihi ti nuu ni ti naba n-yi ka chɛ ya, ti je viri, ti bɔrila suhudoo. Ni laa ka bɛ yɛri ba, ka afanim yɛli ni di zuɣu ni so yi tu a nyin di garigu, so yi tu a ba nyin di garigu, so yi tu a ba nyin di tu o labisi, din nima, amaa a tu o labisi a ka taali, eh, yaa tu o labisi a ka taali. Di zuɣu tinim ŋɔ. Ti suhuri n Duuma Naawuni, Naawuni zaŋ ti pahi Ibaadu Rahman ni. N Duuma Naawuni zaŋ ti pahi o daba maa ni. Ban bi baŋ Naawuni ni bɔri ba ni shɛli, bɛ yi yɛli ti yɛtɔɣa ka di mali garigibu, Naawuni chaɣ ti garigi ba. Di yi ka garigibu ka ti yɛli ba salaaman, peace be o. Naawuni zuɣu ka kam ka ti garigira. Yɛtɔɣa shɛŋa beni a yɛli li ti bɛn fo. Kɔtomsi, Maka nim nyɛ goli, ka ti yɛn ti bɛn doli li, ti yɛn doli la ti ya. Ka a yɛli dunia nima ni ti je yɛlimaŋli, ti yɛn yɛn yi ʒiri ka a ŋma ti bɔri yɛlimaŋli. Di ŋuna di ka salama. Dama a yi bibigiri yɛla, ban bi lihi paai bɛ yɛn tɛha ni yɛlimaŋli m-bala bɛ o? Ya bɛ yɛn tɛha ni yɛlimaŋli m-bala? Bɛ yɛn tɛhimi ni Naawuni mini o tumo yɛm ni ti doli Makanim goli. Oo, Makanim goli ka bi wuntaŋ fa, ka daa bi ka wuntaŋa, ka di lee ku bibigi bi goli kɔŋko yɛla, to bɛ yɛlim bi wuntaŋ gba yɛtɔɣa. Ma goli mini wuntaŋ n-chana bɛ o. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Di zuɣu binyɛra ayi maa n-chana, yuŋ ni wuntaŋ ni bo goli ni wuntaŋa. Di zuɣu di bibigi goli ŋɔ kɔŋko yɛra yɛlim wuntaŋ gba yɛtɔɣa. Di zuɣu wuntaŋ ni Makanim malila bɛ jɛma niŋda, to doli di gba. Di ku zaya ni ti doli ba hali bɛ o? Aai! Di zuɣu din nim ka fɔbu. Bɛ yɛn dula Arafa biɛɣu ni dali n-nyɛ chuɣu ka dunia zaa yɛn puhi Naawuni ni mi shɛli yɛli m-bala, din kpalim maa Naawuni ʒiri yɛla, ʒiri din ka fɔbu, din ka salaama bɛ o? Ka tinim ŋɔ ku puhi chuɣu ka di kani. Ka tinim ku puhi chuɣu ka di kani. What do you mean? Kaman what do you mean? Ti kpɛla yin yɛri. Kaman it doesn't make sense, man. Di zuɣu wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ban bi mi Naawuni bɛ yi ti yɛli ba yɛtɔɣ shɛli bɛ ni bi bɔra, yɛtɔɣ shɛli din bi lu ba, bɛ yɛri ba mi naani. Suhudoo, peace. Naawuni dab suma, o ni boli shɛba ni o daba maa, bɛ sifanim puuni shɛli m-bala, ka yɛn ni wula ti chɛ ma. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Bɛ sifanim puuni yaha, ni ninvuɣ shɛba ban paai yuŋ n-ŋmɛri gbɛɣu ka zaandi zuɣusaa bɛ Duuma zuɣu, ban paai yuŋ m-puhiri yuŋ jiŋli n-niŋdi sujada ka lahi be zaani. Ka di nyɛla lillah, ka di nyɛla Naawuni zuɣu. Naawuni dab suma bɛ sifanim puuni m-bala. Walladhina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. A yi bɔri ni a paai Ibaadu Rahmaani ni, miri ka a zaŋ a yuŋ zaa gbihi. Di zaŋ a yuŋ zaa gbihi. Hali shɛli yi ku kani, Ishaayi nyaaŋa bala raka'a dibayi ka a gba niŋ. Hali ka Ibn Abbas yɛla, Ni ŋun puhi raka'a dibayi Ishaayi nyaaŋa bee ka di gari lala, fakad baata lillahi sujjadan wa qiyama, to ni o zaŋ o yuŋ maa n-niŋ sujada ka zani ti Naana tamlana. Di zuɣu yuŋ jiŋli yɛtɔɣa ka di yɛri maa, din yuŋ jiŋli mi bidibisi tuma m-bala, bidib kuma din nyɛm wɔɣira pam. Naawuni dab yino yino n-yɛn paai yuŋ doya nti biligi yiɣisi, domi o bɔri ni o paɣi Ibaadurrahmaani ni. Di zuɣu bɛ sifanim puuni shɛli m-bala yuŋ jiŋli, Qiyamul Layl. Ninvuɣ suma ban daa garila bɛ hala m-bala. Hal yuŋ jiŋli, di vuurila doro ka chɛri niŋgbuna, ka kariti sheetɔɣani ka chɛri yili. Yili shɛli bɛ ni puhiri yuŋ jiŋli di ni, sheetɔɣani bi miriti li. Hal yili maa nima bɛ daalaafee yaɣiya. Di zuɣu a yi bɔri ni a be fit, a lookiri fit kaman scout, tɔ puhimi yuŋ jiŋli. A gbaaya puhi yuŋ jiŋli, zoon di puhibu. Pa biɛɣu neei ka a yina ŋmɛri guŋgona doli pali ka ya naan niŋla keep fit. Puhimila ka a pihita yuŋ ka a nya, you keep fit. Amaa ku yɛn nyɛla so ka o diŋina n-yi puli mini gbuna ka ti baŋ ni di yɛn ku o maa. Ka o di nya shɛli polo ti ʒe niŋ ni keep fit. Puhimila yuŋ jiŋli. Yuŋ jiŋli gba di keepiri ninsal fit. N Duuma Naawuni dolisim ti. Naawuni chaɣ ti kpaŋsi li. Di zuɣu yuŋ jiŋli ka diɛma bini m-bala. Walladhina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Di zuɣu hali Naawuni boli ba la wuntizɔriba ban puhiri yuŋ jiŋli. Luɣ shɛli ka o silim ba, tatajafa junubuhum anil madaji. جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا. ومما رزقناهم ينفقون. Naawuni dab suma maa puuni ni bɛ lɔɣu ŋɔ niŋla katiŋ ka chɛnchɛ bɛ dɔhi shɛhi, ka bɛ suhiri bɛ Duuma Naawuni ka kuhiri niŋdi o dabiɛm ni dabiɛm, ka dabiɛm mali ba ni Naawuni gbaabu ni kɔrisi niŋbu zaŋ chaŋ Naawuni nambɔɣu. Ibaadu Rahman m-bala luɣ shɛli inna al-muttaqiina fi jannatin wa uyuun akhidhiina ma aatahum. Naam. المتقين في جنات وعيون. Naam. آخذين ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Inna al-muttaqiina fi jannatin wa uyuun ni nimmoo wuntizɔribila bɛ sani be alizanda ni, ni kɔbili nina alizanda maa ni, akhidhiina ma aatahum rabbuhum n deera ka nyari bɛ Duuma Naawuni ni ti ba shɛli, innahum kaanu qabla dhalika muhsinin ni nimmoo pɔi ka bɛ nyɛla a bini maa, bɛ daa nyɛla ninvuɣ suma bɛ dunia ʒiini, kaanu qaliilan. قليلا من الليل ما يهجعون. Bɛ ka hali ka bɛ niŋ wula. وبالأسحار هم يستغفرون. A nya ni ni bɛ daa leei ka bɛ nyɛla yuŋ yi daa kpaai biɛla ka bɛ gbihira. Di zuɣu di gbihiri pam pam ti yaɣira. Di zuɣu hali a yi mili difiɛli, to a tooni chandi ni niŋ tom. Wala yanaalu saadata man lazima alwisaada. Ŋun kam mili difiɛli, to o ku ti tooni. Ii, ni ŋun na bi gbihi tiɣi, chɛ a kpimi, a ku tooi gbihi tiɣi. Ɛhɛ, biɛla kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Biɛla ka bɛ daa gbihiri yuŋ, wa bil ashaari hum yastaghfirun. Bɛ kaali na a nya ka bɛ bɔri chɛ m-paŋ Naawuni sani. Naawuni chɛli ti taya paŋ ti. ومن الليل فتهجد به Wayo. نافلة لك. To nyama. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ni yuŋ puuni na a yi dɔni nyin yiɣisi puhi yuŋ jiŋli tahajjud, ka a dɔni n-ti yiɣisi saha shɛli n-jɛm Naawuni yuŋ, dini n-nyɛ tahajjud, ka no lɔri ni ko ka di puhiri o, ka no lɔri ni ko. Di zuɣu di zaɣ puhiri maŋli zaa, o bi guhiri li no lɔri ni. Ka so ŋun daa ti yina ni tahajjud kani, mi daa wum li. Mɛ, ooi, Tamaliya maa na kuli kpɛrila yɔɣu. To Naawuni mi yu Tamali nima, ka Ambariya be Tamali. Saɣiri kam ka a taɣi ka a tari tiŋ kolli. Mm-mm. Ti yɛbila kɔri saɣiri maa zaa ka ti daalifanim kolli, ti gba yɛn kolli mi ka ti bihi kolli ka ti kolli hali ni Naawuni tooni. No turning back. Ni tahajjud kani. Kaman daa understand o. Ŋun daa yɛlli maa, hali sɔham je soli waato bi puhira. N po Naawuni zuɣu, bɛ pam wasan mimim nima, a bi puhiri jiŋa. Bɛ vɔrimi. Kaman to puhila asari ka vo binshɛɣu hali ni kurigi pia. So magari mi shɛli o bi yɛn yina o. Ŋun bi yina ti puhi magari mi shɛli o ti puhila tahajjud. O ti gbimi ka yiɣisi puhi jiŋli. So ŋun yi ti yɛli tahajjud kani o dini m-bala. Ka Anabi Muhammad daa diini m-bala sallallahu alaihi wasallam. O ni daa ku yɛli mi fine, it's true. O bɛ yi di sakoro, nachim maa sakoro saa ka o yina ka bɛ ti di ka o labi kpe duu ka nachim maa puhi jiŋli. Ka vɔri shɛli beni, di vɔrimi lahisari nyaaŋa. A nya ni hali ni kurigu awɔi bee kurigu pia, di saha magari mi yi shɛhi zuɣu bɛ yɛn yina, ka di ku maa afa na bi yina, bɔ ka o be duu niŋda, buɣili n-nyɛ o. So ŋun yi ti yɛn ni tahajjud ka you understand him. Amaa ka chɛ ayi, Naawuni dab suma bani yiɣisiri yuŋ puhiri jiŋli, Naawuni zaŋ ti pahi bɛ ni, ka yɛn ni wula? والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. نعم. إن عذابها كان غراما. Ni bani n-lahi nyɛ ninvuɣ shɛba ban yɛra ti Duuma Naawuni, ŋmaligim ti ka chɛnchɛ buɣim tulli la tibidarigibo. Rabbana srif anna azaba jahannam. Naawuni kuli ti ka chɛ jahannama. Naawuni ŋmaligim ti ka chɛli. Wallahi Naawuni dab suma, Ibadur Rahman. Tam kam bi ʒiya di be bɛ yɛligu puuni. Rabbana srif anna azaba jahannam. Ti Duuma Naawuni, buɣim tulli shɛli a ni nam ka yɛn naan kpɛhi bibiɛhili la, ŋmaligim ti ka chɛnchɛli. Di chɛ ka ti kpa di polo, di chɛ ka ti mini ni nyɛ taba. Gum ti, taɣim ti ka chɛli. Ka inna adhabaha kana garama, domin ni nimmoo din buɣim tulli maa tibidarigibo maa din leeya ka di nyɛla talahi din kpa n-za bibiɛhi zuɣu. Kana laziman multaziman, di leeya ka di nyɛla samli din ku kpa n-zaya din niŋ talahi zaŋ ti ŋun kam tum din yɛn kpihi o li. Di zuɣu ka bɛ suhiri Naawuni m-bɔri gubu ni taɣibu ka chɛ din buɣim tulli ŋɔ maa. Domin din jahannama maŋmaŋa, Anabi sallallahu alaihi wasallama daa shɛli ka o mini sɔhabinim ʒiya ka o ti yirigi. O ni yirigi ka bɛ buhi o, ka o yɛli ni kuɣili ka bɛ zaŋ bahi jahannama puuni zuŋɔ yuun pisopɔin. To kuɣili maa n-lu di gbunni ka di kum kpib ka o yirigi maa, ka o gumdi ka yirigi maa. Di zuɣu ti yi di yɛn gumdi ka nyari o ni gumdi ka nyari binshɛɣu, waa di di bi viɛla. Kuɣili ka bɛ zaŋ bahi buɣim tulli ni yuun gbaliŋ ka di ti pahi di gbunni di kumsi ka Naawuni tum o yirigi. To zahimma ka di ʒiya gulim mina ka ti kpɛrita, Naawuni guli ti ka taɣi ti. Azaabu jahannam. Lala jahannama shɛli Naawuni dab suma Nambozobo Duuma daba bi suhiri Naawuni ni o gu ba ka taɣi ba ka ŋmaligi ba ka chɛ ŋɔ maa. Din ka hadiisi yɛla ni Chiyaama dali ni n Duuma Naawuni yɛn chɛmi ka bɛ zaŋ li na, Yu'taa bi jahannama yawma al-qiyama, ka malaikunim chaŋ ti zaŋ li na. Laha sab'una alf zimam, ni ka di mali zoligo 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 tuhi pisopɔin, 70,000, ni zoligo kam zuɣu ni sab'una alf malak, ka malaiku tuhi pisopɔin gbubi zoligo kam, ka bɛ zaŋ li na. Bɛ yɛn dariti mi n-dandi li ka dariti li na ka di wuhiri yaa, ka bɛ zaŋ li kanna ka di wuhiri yaa. Bɛ yɛn zaŋ li mi miriti na ka di faai, hadiisi maa ni ka di faai malaikunim maa nuu ni. Ka bɛ kari gbaai li n-zaŋ li na nti kpa li zani. Di yi di pala bɛ ni kari gbaai li labisi na zuɣu ni di naan dabi ŋunkam za nimaani. To lala jahannama ka Naawuni dabisili ŋɔ ka bɛ suhiri Naawuni bɔri gubu ni taɣibu maa. To zahimma. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam. Ni ninvuɣ shɛb bɛn yɛra, Ti Duuma Naawuni, gum ti ka taɣi ti, ka ŋmaligi ti ka chɛ n-chɛ buɣim tulli la tibidarigibo, inna adhabaha kana garama. Ni nimmoo din buɣim tulli maa tibidarigibo maa, di leeya ka di nyɛla din ku kpa n-zaya n-firi zaya ka samli la n-ʒi ninvuɣ shɛb bɛn tumdi kpɛbu tuma. Zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban yɛn kpe li, Naawuni guli ti ka taɣi ti. Dama Naawuni guli ti ka taɣi ti. Di zuɣu ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ka o yɛra, Wee yi puhi jiŋli n-ti niŋ tahiyya bahigu la, yin bomya gubu ni taɣibu Naawuni sani ka chɛ yɛla dibanahi. Di zuɣu a yi niŋ tahiyya na ti naai, di di niŋ sallama min azabil qabr. Gballi tibidarigibo, bomiya gubu ni taɣibu ka chɛ li. Wa min azabi jahannam, ni din buɣim tulli ŋɔ di tibidarigibo din ka Naawuni dabisuma maa yɛri maa. Wa min fitnati l-mahya wal-mamat, ni fitina din be biɛhigu ni ni kum puuni di zaa. Wa min fitnati l-masihi dajjal, Ni Masihi Dajjal nimbili yin lahi so ŋun yɛn yina dunia bahigu ti niŋ niriba fitina la, bomiya gubu ni taɣibu ka chɛ o gba. Dama o yi ti yina, ban yɛn be zaamani maa daadam yɛn yim ka kana, a ti yɛn kana ka o zaŋ a yiŋ zaa chaŋ, ka o zaŋ a malibu zaa chaŋ o fitinanim puuni. Di zuɣu ti bom gubu ni taɣibu ka chɛ lala yɛla anahi ŋɔ maa. Di zuɣu Naawuni dabisuma, Rabbana sirif anna azaba jahannam, inna azabaha kana gharama. Naawuni guli ti ka taɣi ti ka chɛ jahannama daazaaba, ka yɛn ni wula? Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Bɛ yɛtɔɣa maa ni o yɛn ni nimmoo, dama din jahannama ŋɔ maa din buɣim tulli maa yaa, wee di leeya ka di nyɛla kpaliŋkpaa shee ni ʒishee shɛli din be. Kpaliŋkpaa shee ni ʒishee shɛli din be m-bala. Di zuɣu ka ti suhira m-bɔri gubu ni taɣibu ni a ŋmaligi ti ka chɛnchɛli maa. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wai ni nimmoo din jahannama ŋɔ di leeya ka di nyɛla kpaliŋkpaa shee ni ʒishee din nyɛ din be sa'at di be m-paai tariga. Naawuni guli ti ka taɣi ti ka yɛn ni wula ti chɛ ma. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Bɛ sifanim puuni din pahiri anu m-bala, Wallazina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Bani n-lahi nyɛ ninvuɣ shɛba Nambozobo Duuma o daba maa. Bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba bɛ yi yihi ni bɛ dihi bɛ dihibu puuni, lam yusrifu, bɛ bi tumdi barina. Bɛ bi saɣinda, bɛ bi saɣindi buni, wa lam yaqturu, bɛ mi bi niŋdi biɛm yɛriga. Wa kana bayna dhalika qawama, ka bɛ leemi ka bɛ niŋla dede yɛla ayi maa sunsuuni, ban niŋdimi saɣisira n-niŋdi dede. Bɛ bi niŋdi barina, bɛ mi bi niŋdi biɛm yɛliga, ka tuuri m-bala. Wa kana al-insanu katura, biɛm yɛligi lana, aai bɛ bi niŋdi li, bɛ mi bi niŋdi barina. Di zuɣu daadam, a yi di a buni n-niŋ luɣ shɛli din pa Naawuni dolibu ni, tɔ barina ka a niŋ maa. Barina ka a niŋ maa. Kaman so daa da V8 tipa gɔrili, V8, ka V6 gba 8 n-zaŋ tipa gɔrili, V8, tɔ zahimma, barina n-lan paai din bɔŋɔ. Ka o daa mi lee paai o hotel ni ka o mini o kuli chana, ka o da V8 ti o, ka di nyɛla o birthday, V8. A mi yiɣi o nya liɣiri maa. Woligi liɣiri ku niŋla laɣ zuɣura m-bala. Oyo. Naa ti maa daŋ kpahachi ni nyɛ shɛli, ka a ba puhim ba, a yi mali buni nyin sɔŋmi ba, ka miri ka a tumdi barina ni buni maa. Barina tumdiba ban niŋdi barina bɛ buni ni, bɛ leeya ka bɛ nyɛla shiɛtɔɣani mabihi. Shiɛtɔɣani mabihi. Naawuni zuɣu so mi n-diri liɣiri niŋdi haraamu ni din pa Naawuni dolibu ni, ka dari binyɛra n-tiri sambana ni nima ka o daŋ kali, kamani ni yɛli ni so daa da VAT pagɔrili ŋɔ, di zooya ka o daŋ puuni so beni o ka cheche gba. Di pa shɛli lala niri maa daŋ maa puuni ŋun ka cheche maa o di o wahala. Shɛli ku kpani o kpuɣi o buɣi o ni daa ya bia. Iin, shɛli ku kani di pa shɛli o mali ayiya ka o kuhira ka o kpuɣi o gbubi. Ka lala niri maa ka cheche mini moto ka a da V8 n-ti yi shɛli bia ka shɛli zuɣu small thing. Just because of a small thing. You buy V8 for your girlfriend. Now, zuɣu a ka alaafee. You are sick in your head. Oh yes. Di zuɣu, walladhina idha anfaku, Naawuni dab suma maa, Naawuni daba maa puuni ban leei ka bɛ yi dihira, bɛ yi yihi ni bɛ di bɛ dihibu ni, lam yusrifu, bɛ bi tumdi barina, wa lam yakturu, bɛ mi bi niŋdi biɛm yɛliga, wa kana bayna dhalika qawama, wee ka bɛ leei ka di nyɛla bɛ bela sunsuuni n-niŋ dede, bɛ niŋla dede bɛ sunsuuni. A bi yɛn nya o barina ni, a mi bi yɛn nya o biɛm yɛliga ni, o niŋdimi saɣisira, niŋ saɣisi sunsuuni. Di zuɣu a yi diri a buni niŋdi din pa Naawuni dolibu ni, tɔ barina ka a tumdi maa. Di zuɣu a yi diri a buni shoo ni, shoo buni ka bɛ yɛn wuhi ma buni wuhibu di gbunni m-bala bo, bɛ yɛn cheya liɣiri lala Dagbaŋ maa buni, ti ni ku mi buni shɛli maa liɣiri bɛ ariziki. A bɛ ni maani kuya ka ni bɛ yɛn wuhila buni maa ka ariziki ka bɛ yɛn di ma dina bɛ ma barina m-bala. Bɛ mi wuhiri buni so ku yili ka nya kum ku o. A dey lie? I lie? I no lie. Bɛ mi wuhiri buni so ku yili ka nya binchɛra ni ka o kpi. Oh yes, binchɛra. Wallahi, o Naawuni ni bɔhaya. Shee niŋla tuuba, shee niŋla tuuba. To zaŋma ka a ba biɛri doya, sakɔri suŋ o bi di, nim suŋ o bi ŋubi, bee ka o kurigi ʒiya ka nimdi kore milo, a bi zaŋ na ka o kpinna ka a vo niɛɣa ayi na ni bi ti kɔrigi bɛ m mali o kuli. Nyimma man ku nyɛla nahu, di yaa tula bɛ n yɛlimi ni yi chɛli, n yɛlimi ni yi chɛli. Mali maa ba ka o na ne, ka mali a ma ka o na ne bɛ ban yi chaŋ na ka a suhuri aduwa tiri ba. Ban kana ti yɛn ni a dam nahi maa zaa ʒirinim baa. Di tu ni ti kurigi nahu ka yɛli ni o tɔhima ka o yɛli ayi ma ku damya o ka kobo. Kobo ka. Di zuɣu ayi ban leei bɛ dihibu ni bɛ bi niŋdi barina. Di zuɣu a yi diri a buni luɣ shɛli din pa Naawuni la tam lan daadiini ni Naawuni doligu ni, barina ka a tumdi maa. Tɔ a mi yi lahi zaɣisi ni a di a buni niŋ Naawuni dolibu ni, tɔ di saha biɛm yɛrigi mi ka a niŋ maa. Yɛ di saha biɛm yɛrigi ka a niŋ maa. A yi lahi zaɣisi ni a di a buni niŋ Naawuni dolibu ni, tɔ biɛm yɛrigi ka a niŋ maa. Di zuɣu di niŋ barina n-di a buni niŋ luɣ shɛli din pa Naawuni dolibu ni, a mi di niŋ biɛm n-zaɣisi ni a ku di a buni niŋ Naawuni dolibu ni, di niŋla a biɛm, biɛm yɛriga. Di zuɣu a yi bi be barina maa puuni, a yi duɣi bindirigu ka di yaɣi a dibu, tɔ barina ka a niŋ maa. Naɣizu shɛba beni ni bi diri saɣi kura, ka shɛba mi yɛn ni di tirila alaafee. Di zuɣu shɛba bi diri saɣi kura, bɛ ni tooi mɔni saɣim ka di yaɣi bɛ dibu zuɣu, ka bɛ di ka guui li ka biɛɣu neei, ka bɛ kpahi li niŋ gootanim ni. Ma barina ka yi niŋ maa? Barina m-bala. Shɛba shɛrila sitira ka di yaɣi bɛ yɛbu zuɣu. Di zuɣu o nɛma ni tooi be o ni tooi mali nɛma ka di be o duu m-paai yuma anu yum pia ka o bi yɛli. Hada israaf. Bɛ bi yɛn naai mali nɛma, kul kpaŋ maa maŋa ka a nɛma ka di saɣa n-niŋ dɛde, ka a paɣiri li ka piresiri li ka di ne viɛnyɛliŋga ka a yɛli di yi ti kpi ka a lahi da shɛli, amaa ka a ku dali na nti dim. So beni a yi kpe o namdanim ni bɛ ku lahi nya a, ka bɛ ku gbaag a n-lo o namda ni bɛ ku lahi nya a, ka di shɛŋa doya nti niŋdi ŋ-ŋɔ, di gɔŋdi m maa. Ka di shɛŋa niŋdi ŋ-ŋɔ, di ŋmilindi maa. Aya barina ka o niŋ maa o, ka o ku kanna nti, o mi nti ku kpuɣi di shɛli ka wuhi namda ŋɔ ka laɣi bihi ka n daa dali, wuhi nya o di saɣimmi maa. Barina ka a niŋ maa. Dama a ka sa, a bi piriti li. Di zuɣu ban leei ka bɛ yɛn dihi lam yusrifu, bɛ bi niŋdi barina. Walam yakturu, bɛ mi bi niŋdi biɛm yɛriga. Wa kana bayna dhalika qawama, ka bɛ leei ka di nyɛla ban niŋdi dɛdɛ lala ŋɔ maa sunsuuni, ka a niŋ saɣisi. A deebu ni niŋ saɣisi, din niŋ barina, a mi di niŋ biɛm yɛriga. Tɔ. Tɔ. To di zuɣu naari mira ka a zaŋ a nuu ŋɔ n-labisi a nyaaŋa. Di lu a nuu ŋɔ n-tabili a nyiŋgoli bɛm m-bala. Dimana a naari niŋ biɛm. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqik. Miri ka a zaŋ a nuu ŋɔ lo n-tabili a nyiŋgoli ka bɛ ni a nuu bi teer a. Wala tabsutuha kullal bast. Maa di niŋ biɛm, a mi di lan niŋ yaɣi, di yihi yaɣi. Naawuni larigi a ka a va n-ti niriba ka ʒiya la, n lan fabilira. Aai. Ihi. Di niŋ biɛm, yɛriga, a mi di zaŋ zaa niŋ barina niŋ saɣisi. Naa niŋ saɣisi. Dama biɛm di bela hal shɛŋa bee di bela suhudɔriti puuni, ka barina gba ka di be suhudɔriti ni. Naawuni je barina, o mi je biɛm. Dinzuɣu nyin ninvuɣ so ŋun ka biɛm a mi amaŋa. Ŋun mi mali biɛm, o gba lahi mi o maŋa. Hali biɛm lani ŋɔ ŋun gba niriba mi o, ŋun gba ka biɛm niriba lahi mi o. To paai ya ka yi nya biɛm lana sokam je o yɛlli. Dinzuɣu hali nir yi mala, nir yi nyɛnda ka o mini o daŋ mali taba, biɛm ka o mali ba. O niŋdi ba la biɛm ka yɛri ba zilima ni ŋun dila wahala nyɛliɣiri maa. Po Naawuni zuɣu niriba di wahala gari a ka ka kobo. Ŋun lee yaa ni wahala n-tiri liɣiri? Ŋun lee yaa ni wahala n-tiri liɣiri? Di yi nyɛla a yi yɛli ni a di wahala maa, niriba di wahala gara. Ka di mi a mi yi tɛha ni so nyuhi a lukuri ka a nya liɣiri maa, niriba nyu lukuri gara. Pa shɛli zaɣ piɛlli ko ka nyi nyu maa, shɛba nyula zaɣ sabinli, zaɣ girin, zaɣ buluu n-laɣim di zaa nyu, kobo mi ka. To di daŋ kpa ku ʒiri, nyɛ ŋun nyuri lukuri ka ka liɣiri ŋɔ maa, Naawuni ku bɔhi a hali. Nyɛ a yi nyuri niriba lukuri ka bɛ nyari liɣiri ka a ka liɣiri ma, Naawuni ni bɔhi a. N ma yi kana ni a ti nyuhi ma lukuri, shee n-nyɛ a di accounts ni din beni, ka n naan yaa pɔtɔpa nyuhi ma ka n gba nya di kpee. Bɛ shee n kpɛna a duu ka a ku vuuri liɣiri adakanim zaa ni na. Bɛ ka wa a shiri nyu lukuri maa tiɣi to nyuhi ma. Amaa di chɛ ka so ti yɔhim ma m-miɣisi binyɛra ti a ka a nyu. A ti yɛn paagi a shitɔɣu ni ka bɛ dan naai li ka o nyuhi ma lukuri binshɛɣu. Naawuni pun sabi zali ni a yɛn kɔhimi. Ka a chɛ o sani mi o mali liɣiri? Ai, di zuɣu ihi. Biɛm bi viɛla, barina gba bi viɛla. N Duuma Naawuni je di zaaha zaɣ yinga kam. Naawuni guli ti ka chɛ biɛm, ka gu ti ka chɛ barina. A nya biɛm lan so ŋun niŋdi barina, ŋun bi mali o daariziki, n-niŋdi Naawuni dolibu ni, n-sɔŋdi Naawuni daba, n-sɔŋdi o daŋ. A yi chaŋ o yiŋa, a nyarila di daalaa maa. Nyin dee ti ku chaŋ so yiŋa ka loori kura galisi, to biɛm lan maa. Loori kura m-po Naawuni zuɣu biɛm lan maa. Naɣila scrap dealer n-nyɛ o. Ehe. Yes. Naɣila scrap dealer n-nyɛ o. Ka o yɛn ŋmali scraps. To m mi ni yɛli mi o pa scrap dealer n-nyɛ o. Hali scrap dealers maa chɛ o ni o bi kɔhira. Ni di zaya, ni di bi dira, ni di bi nyura, ni saa ku bum li hali ka o ti kpi. Ka di nyɛla di shɛŋa beni bɛ yi ku tam li injin di yɛn duhimi. O daŋ ni ban naan tooi duhi li bi yaɣiya o ku ti ba barina lana. Hali o naan tooi che ka alimaaʒirinim kana ti kpuɣi loorinima maa n-gindi tiŋkpansi n-wuhiri niriba adiini o ku niŋ. O ku niŋ li. Zuɣu a kɔŋ kpaai kpaai binshɛɣu ŋun ka binshɛɣu kiyama o ni moto kura ni ti ku galisi so gba yiŋa la, ni cheche kura, ni teela kura, ni namda kura, binshɛɣukam zaɣ kurili ŋun bela ŋun yiŋa. Binshɛɣukam zaɣ kurili bela ŋun yiŋa. Hal o daŋ so yi chaŋ ti nya ka bini ŋɔ ni zaya shɛm ŋɔ, a ku chaŋ kpuɣi chaŋ ti niŋ afa, n na bɔri li mi. Wei, n na bɔri li. O ku saɣi ka o kpuɣi. Biɛm. Di zuɣu biɛm yɛriga, barina, bundim ni di zaa, dama Naawuni bi saɣi li. Naawuni guli ti ka chɛ biɛm, ka gu ti ka chɛ barina, ti chama ka yɛn ni wula? Wallazina laa yad'uuna ma'allahi ilaahan aakhar, wa laa yaqtuluuna an-nafsa allatii harrama Allahu illaa bil-haqqi wa laa yaznuun. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Tɔ! Hal ni zuŋɔ n Duuma Naawuni na tamlan bi vuui, ka wuhiri ti ŋun Naawuni na tamlana o daba, o dab suma maa bɛ sifanima, Wallazina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan aakhar, ni ninvuɣ shɛba ban leei Ka bɛ bɔri Duuma so dabam pahiri Naawuni zuɣu, shiriku m-bala. Zuɣu ŋun kam niŋdi shiriku, nyin na ka Naawuni daba ni o. Walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan aakhar, ni ninvuɣ shɛb mi ban leei bɛ bi bɔri Duuma so, bɛ bi jɛmdi Duuma so, bɛ bi suhiri Duuma so m-pahiri Naawuni zuɣu. Naawuni ko ka bɛ jɛmdi ka suhira, ka gbarigi bɛ maŋ niŋda. Maana ninvuɣ shɛba ban bi niŋdi shirku, bɛ be Naawuni daba maa ni, Ibaadu Rahmaan maa ni. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, bɛ mi bi lahi kuri nyɛvili shɛli n Duuma Naawuni ni mɔŋ di kubu, illa bil-haqq, ka naɣila hachi shɛli m-be nyɛvili maa sani ka bɛ yɛn deei li, di kula di nyɛvili kpee ka bɛ yɛn kuli labisi. Di niŋla amiliya lam doo bee n-lam paɣa ka niŋ zina ka bɛ yɛn kuli, di ni niŋ ŋun zaa ŋuna a musuusiya ni di kum li, ka naɣila lala, illa bil-haqq. Wala yaznuun, ka tom bi lahi niŋdi zina. Nyamiya taya kara dibata ka Naawuni kalima ni ŋun Naawuni daba, ŋun Naawuni ŋun nyɛ nambɔzɔri ŋɔ o daba ni bi niŋdi li. Ka naan yɛla, Waman yaf'alu dhalika yalka athama, ŋun mi kam tum lala ŋɔ maa, o ni nya yɛlibiɛɣu, o ni tuhi yɛlibiɛɣu soli, o ni tuhi yɛlibiɛɣu soli. Di zuɣu so na ʒi m-be shiriku ni ka bahi ni ni aliheri, naɣ o niŋla tuuba. So na ʒi m-be ninvuɣ kul ni ka bahi ni aliheri. So na ʒi m-firi be zina ni n-zaŋ zina leei nachiinsi ka bahi ni aliheri. Hal ban yiɣisina n-zaŋ zina n-leei kparigu n-she n-yɛra, bɛ yaa ni ti naara, bɛ pilila fabilibu ka yɛri bipola, Yinim di niŋya la, yinim zaŋya ti leei waazu. N daa mi so, nachimbihi daa ʒiya ka o ʒi bɛ sani, ka bipuɣimbila yɛn gari ka bɛ boli chili ku chaŋ bɛ yili bi viɛla, bunyimi ka yɛliya laa ka o daa niŋda. Nimaani ka man nya ka di kaman wa o gba ni daa nya bipolli paɣiri gari n-daa nya o, ka o ti leei zuu o yi ʒi nachimba sani ka bɛ boli bipuɣimbila chili ku chaŋ bɛ yili bi viɛla. Waman yaf'al dhalika yalka athama, dama ti zaa mi ka dihi tabili ni shiriku di wurindila nira ka bahiri nir yoli. Shiriku, so na ʒin be shiriku, man ni mi sokam ka o be shiriku ni ka bi niŋ tuuba, o ba ni aliheri. Man ni mi sokam ka o be shiriku ni, baɣa yuya ni, alizina bolibu, zuya, kana, bonima, nyaɣira ni, o bi niŋ tuuba, o mi bi bahi ni aliheri. Domi din ku wurimya ninsal zaa kab dunia hal ni chiyaama. Ti lahi nyɛla o ni tuhi yɛli biɛɣu soli. So ashirk, di zuɣu kpamiya ka yi nya zaamani ŋɔ shirikunim bayyana pam, illa man rahima Allah. Naa Naawuni ni zo so nambɔɣu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni di chaɣiri bɛ ti tɛri ni. Naawuni di chaɣi ti miri li. Shɛtɔɣani mi ni nyɔhi shɛba niŋ din ni, Naawuni chaɣi bɛ niŋ tuuba. Ka pala, subhanallah, hali ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, shiriku ni bi lan kpe musulin yili shɛli ni, Naawuni ni zoba nambɔɣu. Nyama niriba nyɛla alahiʒinima, ni hali alaafanim gba n-jɛmdi bɛ Naawuni, ka buɣa be bɛ yinsi. Dama shɛba bihi bi pili n-liɣiri zuɣu n-chaŋ ti deei binkpula ni ti niŋ bɛ goro lɔna ni, bɛ gati lɔna ni, ka shɛba zaŋla ti baɣili bɛ punluɣili, ba maa mi bi kpɛri duu maa ni. Di zuɣu ŋun bi mi ni lala bini be o yiŋ gba. Shiriku. Paɣaba ni dabba, paɣa so mini ka shiriku ni ka o yidana be din ni, di ku gbaai o niŋ tuuba bee ka a yi. Ka do so o ka shiriku ni ka o paɣa be din ni, na paɣa gba pa be shiriku ni pam. Dabba daa yi sɔrila gurima ka di nyɛ shiriku. Pumpɔŋɔ shiriku yɛri gba benimi ka paɣaba sɔri li yɛri. Ee, o ku dali n-soli o yi nyɛ a daamiliya paɣa, a ku kpe o ni, to a ku lahi yina ka a yi lee muum n-lee chaŋ dolo. Ka dabba daa pini ti kana ŋmɛri niriba ajura m-pa. Zuŋɔ paɣaba malila nintuhi ka di gba zaa gbaari dabba. O yi kuli boli a yuli buta ka piri nintua maa, to di saha mɛɛ ka a lee maa. Shiriku. To dimbɔŋɔnim zaa ti ni ʒi yuŋ shɛli ŋɔ, Shɛɣabaani yuŋ pirigili m-bala. Lailatu nisfu min Shɛɣabaan ni zuŋɔ. Ma zuŋɔ biɛɣu 15. Di saha Shɛɣabaani pirigim maa di chɛ pirigili bɛ o. To hadiisi yɛla ni Shɛɣabaani goli pirigili yuŋ maa dali ni Duuma Naawuni yɛn lihila o daba zaa na ka chɛ sokam taali naɣ niriba ayi ko. Mushrik. Ŋun bo kpee pahi Naawuni zuɣu ni mushahin zabili ni bɛ shɛba sunsuuni lala niriba ayi maa ŋun niŋ shirku Naawuni o ku chɛ o taali zabili ni bɛ niriba ayi shɛba sunsuuni Naawuni o ku chɛ bi taali yɛtɔɣa waɣila n bala zuɣu shirku ŋɔ niriba ku limla dini zabili ni bɛ shɛba sunsuuni ban gba lahi galisi mi. Lailatu nisfu min Sha'ban hadisi kalati hadisi n bala to zahimma hali ti ʒiya yɛri ŋɔ n ŋɔ so maandi o kpukpula sɔŋda ni bi moli shɛli ka o kana jiŋli ni ka so gbaɣi ni o yiliya ka o lee kana ti puhi shɛli ka kuli ti doli to zahimma Naawuni niŋ tuuba. Dizuɣu walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ni ninvuɣ shɛba ban bi bɔri kpee Duuma so n-suhir o n-jɛmdi o paani Naawuni zuɣu la, Naawuni dab suma m-bala. Naawuni guli ti ka taɣi ti ka chɛ shirigu. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq. Ka naan tom bi kuri nyɛvili shɛli Naawuni ni mɔŋ di kubu, ka naɣila bɛ yɛn deei la hachi shɛli nyɛvili maa sani di kula di kpee ka bɛ yɛn kuli labisi. Bɛ ni kpɛla musulinsi kpaɣa ni, kpɛri shɛli musulinsi ni wuhi ni di kum li. Tɔ zuŋɔ ninvuɣ kul shɛli din be biɛhigu ni maa, a ni niŋ sababi hali zaŋ chaŋ so ku polo maa, o bela ninvuɣ shɛb Naawuni ni bi ku ba maa ni. Ai, a yi niŋ shiriku n-ku so bee n-kpɛhi so yin yɛri, a bi lahi yɛri li. A bi lahi yɛri li. Naawuni zuɣu taali kam a ni tum di lahi yɛli li. A yi yɛli li, a leei mujahir, ŋun tum taali ka moondi li. Ka hadiisi mi yɛla, ni Anabi sallallahu alaihi wasallam daali umma ŋɔ zaa nyɛla bɛ ni yɛn chɛ m-paŋ shɛba, naɣila ban tum taya ka moondi li. A daa niŋla shiriku ka so kpe yin yɛri. A chaŋla nyaaŋa nyaaŋa nti kpuɣi saɣim ka so kpe yin yɛri. Ka a lan yɛri li. A lee yɛrila niriba maa ni bɛ gba niŋmi lala ka niŋ tuuba bee? A zalila zaɣim niŋ ni a fiila ka yɛri li. Di niŋ ŋɔ maa zaa ni di niŋ dini? Kaman di di niŋ dini? Naawuni zuɣu ka viɛnyɛliŋga m-bala. Sam. Di zuɣu wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq. Suhim Naawuni pam a nyɛvili puuni a dunia ʒiini, hali ka a bi tɔhi yɛtɔɣa gba zaŋ chaŋ so kubu polo. Ihi. Di tɔhi yɛtɔɣa gba zaŋ chaŋ so nyɛvili dibu polo. Bɛ ti yɛli nyin maŋmaŋ di yi niŋ la n-timla a niri maa ʒim ni. Hali di to jina. Bɛ yɛn niŋla mintin ku so. Ihi. Di be din ni. To ninvuɣ kuli mi di yi ti yɛm Chiyaama yiɣisibu daalaamanim ni puuni m-bala. Ni Chiyaama bɛ yɛn yiɣisi faashee di ti paai bɛ ni ku so ŋɔ, bɛ mi bɔzuɣu ka bɛ ku ma. Hali ŋun ku maa gba bi mi bɔzuɣu ka n ku zaɣ la. Lala ka di yɛn chɛla fitina nti yɛn yiɣisi paai lala maa. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq. Domin a yi ku nyɛvili, a maŋmaŋ ku bee a tɔhimi bee a sɔŋmi, to zahimma ka bɛ yɛn niŋ mitin n-to jina ku so ka tɔhiri liɣiri ka a gba tɔhira. A ni tɔhi lahi shɛli maa, a ni zaŋ da kpini n-niŋ napɔɣu ni ka bɛ kɔriti ba yimba yimba ka a diri bim di bi di so. Ma di di so. Ihi, ka a zaŋ chaŋ ti tɔhi ni bɛ ku so, tɔ nyini n-ku ma. Dinzuɣu a yi tɔhi ka bɛ ku so, a kum ma. Hal a yi tɔhi yɛtɔɣa n-ti shaawara ka bɛ ku so, a kum ma. Ihi, a kum ma. Di zuɣu ka musulinsi puuni ninvuɣ pia yi niŋ mitin n-to jina n-ku ninvuɣ yino, bɛ yi gbaai ba ka di niŋ tabata, bɛ yɛn kula bɛ pia maa zaa n-zali ninvuɣ yino maa zaani. Ninvuɣ kuli ka yɛtɔɣ bili m-bala. Di zuɣu miri ka a chɛ ka a nuu kuli be so ʒim ni timbu ni. Di zuɣu ninvuɣ kuli maa mi polo ni ka a ku o bee ŋminiŋmini. Tɔ nyama! Hali nyɛvuli di puuni di suhusaɣiŋgu maa nyɛmi ŋun di nyɛvuli o keesinim zooya pam. N daam, o mini Naawuni malila keesi, ka o mini o ni ku so maa niriba ka bɛ mali keesi, ka o mini o ni ku so maa maŋmaŋa ka bɛ mali keesi. Dama o mini Naawuni keesi ŋɔ nyɛla Naawuni mɔŋ ninvuɣ kuli ka o ku, o kpe Naawuni kpaɣa ni. O ni ku so maa niriba di gbaag o, bɛ malila piibu. Imma ka bɛ ku o labisi bee ka o yo nyɛvili farigu ti ba. Raakum kɔbiga, o yi ka raakum kɔbiga naɣ kɔbishiyi, o yi ka naɣ kɔbishiyi piɛri kɔbisinahi. Tɔ zahimma, ka naan chɛ o mini o ni ku so maa maa mi case, tɔ ŋɔ ŋuna ashee Naawuni tooni ka bɛ di li. Di zuɣu niŋmi hankali. Ninvuɣ kuli maa, a yɛn nyami ban lee ŋɔna ka ti ku kuri taba yiriŋ yiriŋ. Di zuɣu hali a yi ba moto ka di ka bireki ka a ŋme n-ku so, nabi yiriŋ kuli ka a ku o maa. Bozuɣu ka a moto maa ka bireki? So moto ka laati ka o bali yuŋ n-ŋme n-kabisi so gbaya ka ti ku diri tab nyɛviya yiriŋ yiriŋ kpe ŋ-ŋɔ domin o zaligu kani. Zaligu kani. Amaa zaligu ni di be luɣ shɛli ka so niŋ sababi n-wurim so kɔb tuɣili gba, ka bɛ ʒi o zuɣukpuna gali n-gili. Bɛ yi ʒi o zuɣukpuna gili, ban yɛn so yi lee saɣim so kɔb tuɣili, o ni bohi o suhi. O ni bohi o suhi. Kaman a niŋla sababi n-fuɣi so nimbila, ka di ʒiya ni nimbili yini maa raakum pihinu ka a yɛn yo. A yi ka raakum pihinu ka a yo nɛ kɔbiga. So ni lan niŋ kalakala fuɣi so nimbila. Aai. Di zuɣu Naawuni dab suma maa bɛ sifanim puuni, Wala yaktuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Ka naan tom bi kuri nyɛvili shɛli Naawuni ni mɔŋ di kubu, ka naɣila hachi shɛli ka bɛ yɛn deei nyɛvili maa sani. Ka naan yɛli a, Wala yaznuun, ka tom lan bi niŋdi zina. Lala taya kara shɛm ŋɔ maa, Naawuni guli ti ka taɣi ti. Naawuni guli ti ka taɣi ti. Ka tom bi niŋdi zina, ti mi ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ zina niŋ bayana pam. Naawuni kpuɣi li ka chɛ Musulin umma. Naawuni kpuɣi li ka chɛ Musulin umma. Zina mi, din ŋuna samli n-nyɛ li. Samli n-nyɛ li. Azina dainun, ŋun kam di li, tɔ bɛ zaŋ li yo o yiŋnima. In akradtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami. Naa yi di li, bɛ zaŋ li yo a yiŋnima. Ka ŋun kam firi be din ni, o yiŋ yɛn wurimmi hal di ni yuui ka wula, walau ba'da hiin. Tɔ din beni, ban be din ni Naawuni na tam lan chɛ ka bɛ niŋ tuuba, amaa din malila daliri shɛŋa din chaɣiri niŋ bayana maa. Di be binshɛɣu din chɛ ka zina yɛm bi daŋdi paɣa kpuɣibu, paɣa kpuɣibu naɣisibu ni doo kundi naɣisibu. Di be din ni. Nachimba pam bi gbihira, o mi yi yɛli paɣa kpuɣibu yɛltɔɣa koli ni o na pɔra bɛ o, ka niri pɔri ka bi gbihira. Paɣasara pam bi gbihira, o yɛli ni o yɛn kulila doo ni o chɛli ka chaŋ shikuru bee ka lahi be ya o nabi ni o ni chɛlila shikuru, ka ŋun lee yɛli a ni paɣa yi chɛ shikuru bɛ bi niŋdi o amiliya bee doo yi chɛ shikuru bee karim o bi kpuɣiri paɣa, ŋun lee yɛli li kaman ya ka di yina kaman yɛri ni tam kam paɣa ni doo kam ŋun yɛli ni o kpuɣi paɣa bee paɣa ŋun yɛli ni o kuli doo ku tooi lahi chaŋ shikuru bee karim zuuku n-di pun nyɛ o. Bɔyili pun nyɛ o zuuku. Naawuni kuli ti ka chɛ zuuku tali. Naawuni tim ti fɔhima. Niriba kpuɣila paɣaba ayi atata ka chaŋ karima ka bɛ zuɣu ti tuɣiri nyɔhi. N ku kari hali ka o zuɣu ti tuɣiri nyɔɣu bɛ o ka o mali paɣaba ni bihi gba. Ka so ŋun ti ku ka paɣa, o mi ka bia, ka yi ni naan yɛli ni o yi kpuɣi paɣa bee n-kuli doo ni o shikuru maa ni zali soli ni, di di pun yɛn zalila soli ni. O pun kala fɔhim. Tɔ yɛma, fara n-dii lan chɛ ka bɛ yɛri lala maa gba. Fara. Ka chɛ ni ʒiya ŋɔ ka n kuli mali liɣiri fine bee n ni tooi yo m bipuɣimbila shikuru fees hal ni o ni bɔri shɛli, ka mi ni o mali fɔhim. Ka ŋun dabili ti kana ti yɛli ma, Afa Abdurauf, n di bɔrila a bia ŋɔ maa amiliya soli zuɣu, man sim m-bala. Bee po Naawuni zuɣu a sim m-bala. Doo yi kana ti puhi nyin ba ka yɛl a ni a bipuɣimbila ka o bɔri amiliya soli zuɣu, a ka sim ti paagi o. Shɛba ku gbaala shɛba bihi n-sɔŋ bɛ duri, ka yaa ba maɣinlan maa be yiŋa bee? Ka o bia maa be o duu, ka o ni o ba maɣinlana. Ka ŋun bɔri ŋun ti kana ti yɛl a bee? To a yi mali yiko a yɔn to yɛlimaŋli m bia maa mali fɔhim ka o chani shikuru, a gba chana, ŋɔ yɛn ni ii, ka di ŋɔ a yɛn noli daamiliya yaa ka lihiriya ka yi chani shikuru maa. Naɣ zuɣu fara n-chɛ ka bɛ ni o na chanila shikuru, fara, a yɛn fara m-mali ma, bɛ yɛn ni o na chanila shikuru. A ku yɛn fara m-beni, fara, Naawuni gu ti ka chɛ fara. N yɛn loli daamiliya ka lihiriya ka yi chani shikuru maa, karimmiya ka yi zuɣu tuɣi ma bɛ o. To zuɣu shɛmiya uniform yi chaŋ shikuru. Yi biɛɣu ne ka yi chaŋ shikuru bɛ o. Yi yi shikuru kuna ka yi zaŋ yi bukunim sɔŋ ka vooi ka lɔhi gaali n-ŋɔ bɛ o, ka doli vuhi ka yiɣisi n-kpuɣi bukunima bɛ o, n-tooi bɛla puhi maga puhi shɛhi bɛ o, ka pirɛpi n-karim bɛla bɛ o, ka kpe nti luhi buɣim. Buɣim yi ni ŋma ka di ŋma, di yi ku ŋma ka yi gbihi bɛ o, ka ti be kpe gabiri yɛla n-zaŋ shiimintali. So shiimintali n-chɛ ka shiimintali ka ti kpuɣi di nahi ti pam, ka di chɛ ka zina niŋdi yaa shiimintali. Silimiinsi ban ŋuna ban bi nya ka di nya muɣisigu, ka bipuɣimbila mali mam, ka bidibigi mali mam, ka bɛ kuli doli taba yuun pishi pishi ni anu, ka vuhim ku ŋmara, ban bi nya ka di nya problem. Ban sani o, no ban sani di ka muɣisigu. Bipuɣimbila mini bidiba bɛ ni tooi kuli doli taba mamli yuun pia pishi ni change tiŋ kam bɛ ti ku mali shili ni ban niŋmi wedding ni ban niŋmi bɛ wedding zuɣu akpaanim gba ban mi dɔɣi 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 nti naan niŋ wedding ti ni ŋuna bɛ ku zaŋ paɣa ti a wedding m-bala buɣim ŋmama Party maa it can go to hell. Ma party maa di pun bi kpa. Party maa gba zaa kuli nyɛla a yaa tariga. Di bi zami ni a boli sokam. Hali a yi niŋ amiliya ka yɛn niŋ party a ni tooi ku gahi ninvuɣ pia bɛ n ku yɛli ba ban niŋ tana pishi dama a ni mali shɛli maa bi zooi bua ko ka a mali bua ka bi kana ka a she bua maa bɛ ka sokam to kpulli kpulli niŋ o kparima ni. Ka nyo pure water pa ka daa bahi paati m-bala, ka kopiɛlim yiko ka a mali a pilisi zali, ŋun ni nyu ka o nyu, ŋun ku nyu ka o kuli, ka a ŋma ŋun ku nyu ka o kuli. Barakallahu fikuma wa baraka lakuma. Bɛ su alibarika ka ti bɔri ka a su ka chaŋ. Aiwa, di zuɣu wallahi ti labimina nti mali yɛla zali pɔi. Pɔi ka biɛhigu maa naan wurim naai, ka pa lala Naawuni zuɣu a bipuɣimbila yɛn saɣila doo kundi, ka nya doo bɔra ka o gba bɔri doo ŋɔ, ka bɛ zaa niŋ o, ka a kul nya do so ŋun bɔri bia maa, pa ninvuɣ fini n-nyɛ o, pa yɛreyɛre nir n-nyɛ o, ka a di li yiri li, ka a naɣisiri li, ka bɛ puɣis a bahi, ka a chaŋ magaribi ni, ka a chaŋ bimbo ni. Ɛhɛn. A ti yɛn labina la bɛ mali yɛla maa zala. Afa bi so mali lala. A ti yɛn labina la bɛ mali yɛla maa zala. Di zuɣu ihi wala yaznuun ka to n-lan bi niŋdi zina ti zom Naawuni ka sɔŋ taba biɛhigu maa ni chani shɛm maa. Daadali ŋɔ ti ma bi so niŋ amiliya ti o bia bipolli ti shikuru bili gba ka ti chaŋ amiliya maa ti niŋ ma ihi to ŋun ŋmaala yɛla jii maa bɛ o. Dama paɣa maa yi kuna, kukɔɣili beni yuŋ bɛ asiba bɛ nyu bɛ yuŋ saɣim bɛ mondi, ai wuntaŋ saɣimdi, yuŋ yi paai bɛ niŋ bɛ mo pashe, ka bɛ pashe ka kpe bɛ ka yi naan go ʒiya malila jamaa o na yɛn chaŋla shikuru. Chɛliya bɔmiya bɛ ni be shikuru maa niŋdi binshɛɣu bɛ dum zuɣusaa. Nyama, bɔhimiya bɛn be shikuru maa niŋdi binshɛɣu. Hal shikuru karakara maa, tertiary. Bipuɣinsi ala m-be university nim maa ni ka ka mam. Bɛ baaya. Hal ba shɛb kum mimi gba, m bia ŋɔ be shikuru maa ni karindi maa ka mali mam, ka mi o mam maa gba. Niŋ li jia bɛ o. Hal so mi n-chaŋ o bia kaabu university nim ŋɔ puuni shɛli. Eh, Zaawun yuŋ ka o zaŋ shinkaafa biɛla bindirigu na chaŋ ti ti bia maa, o paaya du shɛli o ni haai ti bia maa ka o be di ni karindi maa, ka moto paaki za duu maa dundoli ni, ka o gba zani kpaŋa ka kooli bia maa ka o yina. Ka bɛ puhi taba ka o zaŋ bindirigu maa ti o ka yɛn ŋmaligi. Bia maa ŋun yo m baaba n-laɣi dira, ŋun yo moto ŋɔ naan ti a laɣi dira. Wumya fa, moto ŋɔ laa ni niŋ a wula? O baŋ ni so m-paaki li maa, ka lala niri maa ba o be duu maa ni ka bɔɣa bi niŋda. Ye bɔɣa bi niŋda. Di saha di wuhiya ni bia maa ka shikuru maa ka o karindi maa, o lahi karindi binshɛɣu pahira boo? Humanitarian studies. Humanitarian studies. O lahi karindi ninsal sili binshɛŋa pahira. To di yi di nya ma n bɛn kuli. Hali man di yɛn kpela duu maa ni gba bɛ o naɣi zuɣu shee ti niŋ li jia. Sam di ku gbaai. Ee n baaba n zo m-bala a ŋmari ʒiri pam bɔ zuɣu ka o pa paɣa? A zo m-bala ka o paai paɣa kpee. Di zuɣu asbaabu zina di galisiya pam di puuni shɛli ka n kana ka yɛli a ŋɔ zina sababinima doo kundi naɣisibu ni paɣa kpuɣibu naɣisibu di kuli tila zina yaa di ku tilla yaa. Di zuɣu ti ni naɣisiri li binyɛra shɛm mi m-beni ka hadisi yaa ni bi naɣisira. Thalathatun la tu'akhkhar, bini ata beni di bi naɣisira. Aljanazatu iza hadarat, kum yi ku di bi naɣisira. Wa solatu iza uqimat, ni jiŋli bɛ yi ti yiɣisi ni bɛ puhi li, di bi naɣisira. Wa sabiyatu iza wajadat kuf'a, ni bipuɣimbila o ti nya o mini ŋun yɛla taɣili taba. Bipuɣimbila yi ti nya o mini ŋun yɛla taɣili taba, tɔ di yi di naɣisiya li. Yi naɣisi li, ban ni niŋ li tin ya. Di zuɣu yi bi nya lala bini maa, banim ni chɛ bɛ bipuɣinsi n-labi, bɛ bi niŋdi saha, bɛ mini bihi maa pɔha bi yoori taba, bɛ bi ʒiindi tɔri jina n-yɛri biɛhigu yɛtɔɣa. Zaamani ŋɔ bipuɣinsi kul benimi n-yu nachimba gari bɛ ba dɔɣirisi. A gba ka a ku mali bipuɣiŋga ka ŋun yu sambani ni nachimbili zuɣu mɔɣilana n-gari nyin ba so ŋun dɔɣi o, ka booni lala nachimbili maa ni dadi. Ka booni nyimba ŋɔ wai doo maa yaa kanna woo doo la yaa kunna yɛlli bole ti alana a zaŋla a maŋ leei binshɛɣu maa di zuɣu wala yaznuun ka tom bi niŋdi zina dama Naawuni guli ti ka taɣi ti lala alobo ŋɔ maa alobo biɛɣu m-bala maa Naawuni kpuɣin li ka chɛ musulin salo dama Naawuni kpuɣin li ka chɛ musulin salo ti dama Naawuni zom ti nambɔɣu ti nyɛla ban kpe saha maa ni inshaAllah ti yɛn zani la kpe ŋ-ŋɔ. N Duuma Naawuni yi paai ti nyɛviya zuŋɔ dali, ka ti labina ti kpuɣi lala aaya ŋɔ maa, Walladina laa yad'una ma'a Allahi ilahan aakhar, dama di yɛli shirku yɛltɔɣa ni ninvuɣ kuli ni zina, lala alobo dibata ŋɔ maa zaa, Naawuni guli ti ka taɣi ti. N Duuma Naawuni guli ti ka taɣi ti. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti karim maa puuni din niŋ dede Naawuni tim ti laara. Chirimbu ni be shɛli, Naawuni zom ti nambɔɣu ka mali niŋ ti. Ti suhuri n Duuma Naawuni tiri mabiligu zaaha ban laɣindi na kpe ŋ-ŋɔ ka ti ti karindi Naawuni Alkur'aani ŋɔ maa. N Duuma Naawuni, ti suhir o, Naawuni laɣimmi ti zaa niŋ laara puuni. Naawuni laɣimmi ti zaa niŋ laara puuni. Naawuni chɛ ka di nyɛla ŋun Naawuni zuɣu ka ti karinda. N Duuma Naawuni, ti suhir o, Naawuni baligi n karim maa ti ti, ka baligi zaŋ tum tuma n-zaŋ ti ti. Ti suhiri n Duuma Naawuni haliwoyo n-tiri ti mabi shɛba ban sɔŋdi karim ŋɔ maa. Ŋun kam timdi nuu ti karim ŋɔ maa puuni, n Duuma Naawuni sɔŋm o. Naawuni sɔŋm o. Duuma Naawuni sɔŋm o. Ti na ku suhiri n Duuma Naawuni tiri ti scout ban lee maa Ambariya scout kaara ka ti yina ti niŋ ba maa. Ye kaara m-bala. To di zuɣu hali waazu yi ti beni ka ti daalifa kpamba ŋɔ yɛn niŋ waazu, din tooi niŋ ka a bi nya ma zaba ni. Di zuɣu man ku joini ba m-maa. Ɛɛh, man joinila scout union maa. Ɛɛh, a tooi bi nya ma zaba ni ka n ku yina ŋɔ maa nti za afa Tanko nyaaŋa. Iin, bee afa Kamalu, bee afa Sheeru, bee ti daalifanim maa puuni so. Ka n gba ku zo o nyaaŋa ni ninkpari sabila ni teenga. Sunna maa bala bɛ La ilaha illallah. Di zuɣu munkirinsi tini m-bala. Munkirinima tini m-bala. Ŋun mi kam pa munkiri, binyɛra ata shɛli n-nyɛ o. Naawuni nyɛla ni sɔhibe turili Shia ni Ahmadiyya zipili mɔrinima. So a ti pa munkiri, di zaɣ yinga n-nyɛ a. Di zuɣu pumpɔŋɔ ka m pa baŋ din chɛ ka Shianim kpukpari jɛrigu ŋun be kuko la. Shianim kpukpari jɛrigu maa mi mani n-ti o la a yuli maa. Shianim kuko kpukpari jɛrigu. Kuko kpukpari jɛrigu Shia bili ŋun be pɔhim zuɣu maa. Yi mi ni chɛ ka m boli o la? N daa ti niŋla raddi bɛ ni daa yɛli ni ti chuɣu maa di kani ka kaman ya yi ʒiri din ni ka o duna nti boli ma ni munchirinim ba yin yaa. Ma o yɛn niŋ o zaŋla n viidiyo kpa. To o daa boli ma munchirinim, ka m mi gba boli o Shianim kpukpari jɛrigu. Shianim bimbo kpukpari jɛrigu. To laa man daa ti o la a yuli maa ka di dii kpe o mi yuli n-ko maa. So Shia n-nyɛ o. So o ni nyɛ Shia maa ka o booni ti bimbo munchirinima. So ŋun kam gba moli ti munchirinima Shia n-nyɛ o. Naawuni nyɛri n-nyɛ o. A ya binshɛɣu m-beni ya. Kpaami Tamale. Tamale is interesting. Tamale yɛla nyaɣisi pam. I nya ŋun kam bi paai yuun pihinu, 45 to 50, o bi mi Tamale yɛltɔɣa shɛŋa. So ŋuna bi ku yɛltɔɣa, Allahu Akbar. So o yi booni ma Aburofu Munchiri, Aburofu Munchiri, ka sabiri la mi ah. Ti pumpɔŋɔ bɛ ya ni sunnanim n-nyɛ ba, ka wula ka pa booni ti munchiri? Shee viidiyo shɛli ni ti yina ka yab maa maŋmaŋ yɛli ni munchirinima mi okay, he taught them. Ŋuni n-wuhi ba ni bɛ booni ti munchirinim maa? Ŋun pa yihi o maŋ ti ni, ka ti daa yɛli ni o labila o napari ni ka yi tahira. Ashee munchirinsi ŋɔ ka turi m-bala, maana ban zaɣisi. Ti mi zaɣisila shiriku mini bidaɣa bo ka boli ti munchirinima. Hal ni zuŋɔ ni biɛɣu ni ti zaɣisi shiriku ka zaɣisi bidaɣa. Di zuɣu ti yuli n-shiri bala. To amaa lala bi shɛba ban ʒi nima, ma bibihi n-ku ʒi karim maa ni. Bɛ no bibihi naɣ zuɣu bɛ pam bi paai 40 years. Small boys n-ku nyɛ bɛ pam. Bɛ ti yɛn ni 50. So ban bi mi. Aya, so ni tooi teei yuun shɛli, Naawuni niriba afa so daa yɛliya, Ti mila sunna maŋa. O daa yɛli, Ti mila sunna maŋa. Ka yɛli, Bani ka o yɛli maa? Bani ka o daa boli sunna maŋa maa? Anbariyuun. Dama lala ni ŋɔ o bia n-daa boli a Naawuni niriba maa vuli, ka o yɛli, Chɛ maa niŋdi maa, ti mila sunna maŋa. Ka mi ni mini ba maa ŋuna ʒiri. Tɔ ban bi ni bi mi maa, di zuɣu o yi kuundi sunna maa, yi o kuundi o sunna maa. Puna Naawuni nyɛri bi liri o mi, ka Sɔhabe turi bi liri o, ka Ahmadiyya nim liri o, tinim Sunna nim ŋuna ayɔkaro. Amaa haza bayan ka bi ni Allahu Akbar, ban bi mi, na ban bi mi. To di zuɣu Naawuni dolisi ti ka chɛ ti zaa niŋ Sunna ni. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.